Hi, nyob zoo na, ok, nyob zoo, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Hnub no ces xuaj Covid no ces tuaj saib liaj na, tuaj saib liaj, tuaj tso dej rau liaj. Ces hais tias yuav pais txhom qwj, pais ntes qwj no na, ok. Tsis tau pom dua qwj li, pom dua lawm tab sis tsis tau noj cov qwj nyob rau hauv liaj no na, ces coj peb sawv daws pais ntes qwj ke, pais txhom qwj ke na, ok. Ces li ntawd peb pais txhom qwj ke na, seb nws muaj npaum li cas, seb puas muaj ntau na, ok. Tuaj khaws ib co qwj hauv liaj na, mas tsis tau noj dua cov qwj no thiab. Tsis tau na. Nyob twb kuv pais saib seb cov qwj nyob hauv liaj no zoo cas tiag na. Vim hais tias cov qwj no ces kuv kuj tau noj dua thiab, tab sis mas kuv tsis tau ntes qwj hauv liaj no ib zaug li. Yog ntawd nyob twb kuv khaws cov qwj no rau peb noj na. Qhov no na, xuaj Covid no ces ib co lawv nug nug tias cas tsis pom kuv ib ntus no yom. Ua peb cov no ces tau ntshai Covid tuaj ces ua pem roob na, tseem ntshai tshaj nej na. Qwj nyob no na. Hauv no, khaws kiag ua luaj do saib. Ub, cas muaj kawg kuv tsis tau khaws dua no na. Tsis tau noj dua cov qwj nyob hauv dej no na. Yus ces npab nauj na yeej tsis tau. Ub, dej ntau li thiab. Npab nauj no yeej tsis tau pom li no dua na. No thawj zaug kuv los khaws qwj hauv dej noj na. Thaum tseem hluas ces nyob nram zos ces hauv no na, nqhis ces yuav xwb yom, tsis txawj ua li thiab. Zaum no ces yuav tau xyaum ua thiab na. Ub, ntau kawg li os. Ntau ntau xwb yom, tseem tshuav ntau na, tos me na. Muaj qwj kawg, qwj xwb ces yeej muaj kawg nkaus na. Kuv tsis tau khaws dua qwj li no li, ces muaj qwj kawg nkaus no li na. Ntau tiag li. Kuv maj mam thaij kom pom tseeb tseeb tias khaws qwj yog khaws cas na. Tej zaum cov nej tau khaws qwj nej kuj paub thiab no, tab sis peb cov no ces npaj npaj nauj tsis tau khaws dua qwj no, tseem tuaj khaws qwj no. Ib me pliag khaws qwj tas kuv coj peb pais de cov txiv pos ntshav, cov txiv pos liab na. Cas tsis muaj me ntses li os. Cas tsis pom tsis muaj me ntses li os. Qhov qwj no na, tsis tau muaj ntau na, thiaj khaws tau qhov no xwb. Tseem tsis tau muaj ntau, khaws tau qhov no ces pais de kov suab thiab lauj vag thiab zaub ntsim. Xuaj Covid yeej li no na. Ub, tos koj mam li mus. Ob, pais ua ke ho.